Yo, what's up guys, Wobby here and welcome to a video. Today we're gonna play on buy stuff from CT because this is CT map. So if you want to play with me or something, yeah, just go at them. Oh, hello, Steam. Hello. The sniper. What just happened? Okay. CS go just. Take my friend, take. Freedom.
Tu me tiens par la choix, je te tiens. Bon, parfait. GG, GG. GG. Seven, babe. GG, guys, GG. Fucking noob. Well, I think we need to start a competitive, yeah. Check in. Fuck's sake. Played this map like 1,000 times or something. T, I hope it starts in the T set. Yeah. Hello, my friend. Shema. Hello. Shema, my friend. Shema. Hello, Tim. Yo. Hey. I'll be with you. Alright, yeah, B. Long. Yeah,
Move it, move it. It's sharp. All A. I'm getting super lucky here. Please can I have my gun back? Come back, I was giving that to someone. Thank you. You can have that. You're welcome. Búin. Yay. Ég var svo fucking lengi að reyna að finna eitt fucking map. Það var svo fucking grandi. Lol. Fuck you, ekki sé að lúði þar. That's sad. Private. One by blue. City one. Last one, double doors. Or mid. Deploying flashbang. Middle. Take off behind you. I need drop. Dropped you. He's got more money than me. Okay, there's the record on the screen. Fuck, man! I don't give a fuck. I don't give a fuck. Playing down smoke. Cuts below. Ha. Cuts below. Competitive. Oh, fuck, competitive. Pretty. Oh, yeah, bullshit. I'm so done, man.
Hey, ég uploadaði vitlaust vít. Ha? Ég uploadaði vitlaust vít, jó. Is he hacking? Ég búin að reyna að það geta virkar aldrei á mér. Vá, skrop. Ha? Skrop. Ok, eða þessi gæi, píkjum aftur hakar. Off, B. Ég var með headsetið alveg í botni og svo fór ég surf deathmatch óar og svo allir hér dominating og það, ég fucking öskraði með vídeoinu mér. Wow. Og ég reyna að delete það núna. Don't steal my ace. Fuck you. Ég reyna að delete þessu. So sad. Það er ekki, ég finn það ekki. Robbie, may you buy me, please? I'm not buying you. Me? Yeah. Thank you. Three guys, four guys long. Throw in a grenade. Ennþá komið 1700, ennþá með 1699. Oh shit. So bad. Það er að grenja. Shit. Hey. Fuck! Finally, fann rétt að fucking vídeoið. Okay. Let's go, sir. Wow. Ég voru að horfa á vídeoum eitthvað gær. Þetta líkla bara það er svo. Þetta er bara music. Þetta er music sem er fallegt. Þetta er fallegt að hlusta líkla bara það. Það tekur það sem sagði að þig, check out my channel, I play Call of Duty. Þannig því að komið 2000, okkur þarf að meira. Long. Oh,
Ég er hann Jundi, hann líka við vídeo mér, það er awkward. Ef ég horfa á YouTube heyrst þá í því hjá mér. Ha? Ef ég horfa á YouTube heyrst þá heyrst þú þá í því. Ha? Ef ég horfa á YouTube heyrst þá hjá þér. Nei, ég veit ekki. Ég hef alveg oft horft á YouTube. Nei, þú veist, ertu að spila YouTube núna? Já. Nei, ég veist ekki. Ok, eins gott. Ég hata hann á stól. Fyrir ég hata hann á stól. Hann skvíkar svo mikið. Safe. Hvað ætlaði ég aftur að gera? Ó já. One shot. Going A. Only one round. Come on. Nine. Smoke. Deploying flashbang.
That's done now. Nice lucky headshot. Love it. Grenade out. What? Fuck that guy. I have that guy shot. Lower tunnel. No, what the fuck? Damn. Why the hell? Oh my god. Take the M4. Take the M4. Yeah, you actually kiss on me. Fucking need to have a forever job with us. Save. Run and save. Fast me to vehicles and ability. Oh, there's a mutant with the air and stuff. Terrorists beep. Bomb has been planted. You don't have to first though. Need your fear present, I need it. Huh? Need to make the first, I need your fear present. We had the third cancer at the top. AHHHHH! One tunnel, screw that though. Oh my god, Toby. He's so bad! The number is just like, oh my god, Kobe. Hurry up, man! Shit! Can somebody drop me orb, or do you? I don't mind if you don't, but... Oh, thanks. Stop, Andy. Oh, I was gonna buy you. Oh well. Thanks. Oh, thanks. So kind, Green. What a hashtag! It was like a hashtag of okay, let's see, y'all. First, let's make a few, please. Blank down smoke. Grenade out. Oh,
Oh shit, we didn't go upload us. Never mind, I thought I'd delete this. Can we upload that twist for? Bombs on upper tunnels. Last guy A site. I need to call it 2 views, stop having to do it. Give me 4 views of private video, what the fuck? Fucking shit, get the shit out. Oh my fucking god, can I ever call me 6 views now? YouTuber of fuck on the over and off. Mid. Two mid CT. Sheer views. After views. What private video? Come on, zombie. Two guys lower tunnel. Þið ertu döður? Já. Getur nokkað að tjekka á vítum ekki á hvort það sé private. Já. Ég hrætti að þetta sé eitthvað glitch, ég kom með 10 views. Á vítum sem eftir reddi það. The fuck, það sést ekki að mér. Sér sko surf. Við kusk, hvað það? Já. Við getum séð að skynið sporkind. Nei, það er byrja sko. Gott hafa hitla. En í 1 sekundu. Nei, ég get það ekki. What the fuck, man? Ég get það ekki. Kika mér. Grabe. Fuck that shit. And get the skin through one day. Nice kill skill. Did me really want to resolve though. Það veit ég verið fucking private, en samt er það með 12 views, það er mikilvæg sens. Long. Terrorists win.
Ok, nú leitir þú private tvisvar. Ef ég fyrir samt views þá verður það fucked up YouTube mér fucka mig úr. Nú erum við komið 13. Sorry. Sorry. All of these on Lila. Guys, just rotate to A. Everybody, sorted. Or just me. Come on, guys, please. One person back me up. What the fuck? Fer allt úr leiknum. Nú sé ég sko að crash. Let's go. Sorry, let's just him. Það er eins og þú þátt að segja núna, það er ekri yfir tím. Ekri yfir tím. One low HP. One side. Nice. Ef þú vilt, ég bara segið þú mér eðist, ef þú vilt þá get ég gert þannig að profile byggs upp fyrir því. Hvernig profile byggs upp fyrir því langt? Ég skal... Ég veit ekki.
vita ekki því Long, tapur dörfum Long, long, long Bara að reynda að finna einhverja profile picture sem þeir, skiljum við sem er lítið með rompi skiljum við Ég get bara búið til mynd, ég get gert bara alls og, þú veist hvernig mitt er þetta ekki Já Ég get bara gert þannig mynd Ég getur gert þannig Bara fyrst að taka því Bara svart background mitt. Og Og Hvítir staðir bara Fyrir því bara Svo eru svart og hvít Svart background og hvítistafir Hvað þú var að standa á þessu? Það var roppi Stóri stafir Það byrju OMG droppi bara það Stóri stafir Bara eins og þess að nafnum mitt er Svo kemur stórt OMG Allir stórt R bara stórt E svo kemur stórt R Ég sé það Nice, got killed back, got killed Þú veist að hvíta stafið það ekki? Jú Ég þarf þetta að fá þig Yay Það var easy Þannig að ég gerir profile pictures Ég gerir það bara að snapchat þú svo eftir því að ég Ergi! So The fuck did you not see him? Þú komið 100,000 views Já Sí, það taldi mikið Ekki með enn þitt Please, segðu mér þessu komið 1,699, ertu að fucking grínast í mér Come back Ég kann bara að byrja próf að finnst nú spjald á mig Nei, ég er brýni Holy shit, ég var að skýra þetta þessu peysu Ha? Þetta er peysu, hún er bara, hún er gul á sömu stöðu, þetta er alveg karlinn að fóra þannig Hvað er svo ekki að stær? Illa bjakk Gerður eiginlega Shit Yeah
spreyja það gegnum smókin, headshot bara allt, ég var labbanda með hann, skilju. Ó, ó. Nú, sko, get lift, please. Ég veit ekki hvað fyrir segir þetta. Take one, take one, please. Get me out. Fuck, ég vil delita þessu vídeói. Þetta er ekki enda búið að downloada það allt. Last tunnel. Last tunnel, B, lower tunnel. 5 minútur, 20 views. Ok. Og hvað er þetta búið að hækka? Yes. Nú getur þetta líta þessu kommenti. What? Ég hati þig, glemum að gera hluti, ég glemdi að gera 60 frames per second. You stupid. Go ahead. Oh, oh dear lord. Competitve svo mikið og það er tveir dagar eftir. Stóð bara að reyna að challengea ok. Þetta hell. Það er ekki að hætta að challengea ok. Ég veit að það er bara búpp í hýsinn. Eins og ég. Eins og MLG Pro. Hann bara one-dabba með hýsinn. Get started. Ég vona að heyrst í mér. Það heyrst í þér. Af því þegar ég gerði preview, það virkaði ekki, það er hefst ekki mér. Það segir ekki neitt. Já, ok. Atfótó. Það fá ekki hjartaði fótó, ok, það er koma. Komið backfest. Kanntu að láta background? Hvað minnur er background? Veist. Background á Skye, hann gæl um Skye. Ó, ég veit hvað það finna, nei, ég kann það ekki. Ég er bara reyna að geta mikið það við Skye. Come on, man. Alright, just come back. You have the bomb. Yeah, I know, I'm waiting for someone to come around. Oh, okay. And then I'll, once you've got the site, I'll come. Perfect. Okay, check on bro. Hvað er þessi komið? Ég
det kommer inte så bra. Jag klarar. Come for you. Don't have time for something. Hey. Nice. Yeah, good job. Thank. No way, idiot. You? Me. I'm sure. Hey, you need to drop. We must move. Oh. AK on the floor. That's what we're coming to do, Jeremy. What's that? I can't tell if you're green. Please may I have my AWP back, I didn't mean to throw it to you. Call me a retard bot walk boss. Flashback! Screw him, I'm throwing a grenade. I'm throwing a flashback! Enemy. I'm throwing smoke! Ah, fuck. Okay, please say me om jag kommer 1700 nu. Sorry. That's okay. No problem. I need your own job. Robbie, drop something. Robbie, please may you buy me an AK. Sure. Thank you. Take care of yourself. Thank you very much. Green, do it. Do you take Mac 10 take or 9. What? Flashback. Take 9. Well, this is our welcome as most things. After. Open pictures after. Is our welcome as most things. Hey, fuck, here, do it. Yes, I left on you the Snapchat. Snapchat? No, the Vilkas. Það er fyrst að screenshot það og svo þarf ég bara að edit það, komið. Má. Go!
Nice. Is there something? Oh, that's it. It's just foolish. Okay. Let's go. Blue. Nice. Let's go short. Great. I am planting the bomb. Flashbang. I'm throwing smoke. What? I swear I hit him. Maybe go, maybe go. Hey, yellow, I'll drop you. Let's go. Thank you. You're welcome. Sorry. No, you saved me. Oh, okay. One shot. GG noobs. Nice. GG noobs. Not bad. Yeah, noobs, no. Look at your score, then judge. Not bad. Okay. He's like. Hitler, you come back. Sebi, you're the best. You're the best at this game, Sebi. Yeah, at least I don't suck like you. So good. One I mean, every, me, nothing's one your fault when me. You die. When you one die, it's yeah. Well, guys. See ya.